Rongchin. Kahumri, lake Thangthang pho arni lake Lokhimon karcho arni. Lasi laso Lokhimon karcho arni bai tonsi neli Lumbajong angkang pi adon an kahumri dam, along along kahumri dam, si pini lethot ta dak Rongjinong lapen Dhansiri constituency kapuri. Setame ladak ta nangkahumri lo, dak atum kosonsi bang Lokhimon bangso karcho arni alangtum arong alon abohong pen katalon pon ma, laso aphuthak nangkachehum, nanghumri lo, nangtheklong lo, dak si mesen mephun pen si alangtum ta dak pen ke Arnam asai angdeng an pini pachun ponlo, lasi penap abangke Dhorom Amei lason ponpo, lasonsi nithom netum abangke jasemet pen ke mane netum niphli bikok, nipho bikok lason dolo, setame tarik 4 abangke la lek chai chelarpo, lapen ke tarik 5 abangke Arnam aphan so arni abangke, arni isi abangke apor chipipo je, nalo sini si so arni abangke adap pen sava po, sava det pen aphi abangke milur methekpo, kirton lasonsi kakongvai lasonsi Arnam al pini po, laso ako milur methek lason pitu porning angsam lasonsi pini vangbomsi pini an abangke, pini abangke arni kangsam so tarik 5 abangke. Puthot penap abangke tarik 6 abangke pini lo la pilo Dhorom Amei abang bibo, Dhorom Amei bibonpo, Dhorom Lam hai chethanpo. Lasi ingdeng 77 mate 67 angdeng Lokhimon karcho abangke pini neli kahumri dam ta an ta anuttin ta ekdom aning arong abohong pensi kado pini abangke apor padamlo pini abangke. Longrumlangso Lokhimon adovan along nanglitum Friends akorte mate ni atum nanglitum nelitum along Lokhimon adovan along nangkahumri apot kechengsi neli thang alam thanthe aphrang nanglitum aphan Lokhimon 67 angdeng Lokhimon karcho kardom, nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lalo nelitum la Thangthang pho Lokhimon karcho mate la non 67 angdeng Lokhimon karcho labang ke asai angdeng ke lapuson helo. Kechengsi abang ke nelitum tarik 3 pensi nelitum labangso asai angdeng kecheng ponlo. Halaso asai angdeng along abang ke tarik 3 arni abang ke lasonlo. nelitum sar kecheparju. Nelitum laso dovan kelong kedo arong asar aphan nelitum cheparju dampo. Nelitum non 67 angdeng Lokhimon Karcho laso aphan nelitum cheparju dampo lapen detlo pute puthot dak dovan chevang pensi nelitum kuru aphan, kuru pangde darak kaike dovan along sakimi lo pakla kuru po aphan nelitum cheparjupo. Lapen det aphi lo pulo tangte laso arni abangke mo arni kangsam apor baji 4 ako puthot tarik 4 arni pen koson isi kemeji ma. Laso aphan nelitum committee ahin pen mate Langchari Amei ahin pen nelitum chingki chethan ponpo. Kopisi ke akam si keklem ponsi kedam ponsi kepachun pon thekji, ahai la thek aphan nelitum chingvai ponpo. Lapen detlo pulo tangte nelitum adap baji 6, baji 6 abangke nelitum ladak tarik 4 arni alam si nangthanlo. Baji 6 labangke ladak nelitum aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek Arnam Lokhimon nelitum aphan kekroi arat aphan nelitum aphan lek mate legun mate sumlek lasonsi nelitum sumlek labangso nelitum aphan nangpanong pido si nelitum ningkan isi pen iphong nelitum abangke dak pet pura angbong along chelarpo seta dak de pusta ningkan isi pen iphong ke nelitum labangso alek abang nelitum chelarpon arni lo, 4 tarik abangke. Lasi labangso asai lo 4 tarik arni abangke. Lapen tarik 5 pini abang labangke nelitum la Todap adap prang mate baji 3 apor nelitum ladak Longrung aso Lokhimon adovan along kachijok arat apharman kangthir methek mate joigu pusi pulo labangso asai angdeng piponpo. Lapen detlo pulo tangte nelitum ladak lathai tang-etlo pulo tangte nelitum asai angdeng abang dothulang labangke dak dovan along abang kalilo hem pithang hem arbung arphe along. Ako dola dhorom alama nelitum chetar ponpo lapen det po pai aphan kachardom lapen det nelitum la chotun chodang amihip mate lahai kachepangthir kachepakla lahai angdeng dopo lapen det aphi lo pulo tangte choklem-i chodam-i ason amung mate pongkilong gari motor do-an lahai sitame nelitum chopak adak mate chopak adak piponpo lapen detlo pulo tangte nelitum ladak dovan pilong vang pen Kurusar aphan nelitum sitame ningkan angsek apen nelitum kechuri chor la atangka pen nelitum ta isi aman kachethekpi him sangduk kethe siri the kumong kelong thek ason an nelitum sitame dovan along vang pen nelitum chepi chepajirpo. Lapen det aphi lo pulo tangte nelitum dhorom alama hala dovan pi along kedo labangso adhorom alama nelitum alam lama kangthir nelitum kasuli labangso asai angdeng dampo. Lapen detlo pulo tangte nelitum puthot nelitum la dhorom Lokhimon adhorom aphan keklem kedam kachepaduk piti. Det aphi lo pulo tangte puthot Kuru Karcho, Lokhimon aphan karcho nelitum chengpon ingkung sirkep lapen laso pen det aphi nelitum aphan ingkung sirkep tangdetlo pulo tangte ladak Kirtan Mandap mate Kirtan, Kuru Karcho arvai kang along vang pen nelitum ning arong kadokave kekroi rat an kebi kethe aklim angpar sarpi sarpo riso yang kedo-an pen nelitum angri isi angdi si nelitum ro archo ponlo, Lokhimon amen alun alam pen nelitum ro archo pon. Te nanglitum lason aluhi aman peng pen kachopha do? Aluhi apan aman apeng pen pining abang nelitum along phape athe ahok avet alam chethan pon nelitum dak ke ali pidung adovan lo tima seta adon aphai abang nelitum komi khek lang. Nelitum adon aphai dak abang don 23 vela. Lapen kaprek ahavar pen nangchetong dun do ma? Kaprek ahavar pen kachetong un ta ave. Ladak dak kachijok arat an cholo. Oh.